juga. Ini pink slime dia kayak clear gitu. Aku paling suka itu yang ini guys. Aku juga nggak memperhatikan nanti. Ini milky slime, bagus kan warnanya. Di kamera itu kayak warna-warna putih. Ada 2 ya milky slime nya. Ini saya udah lengket. Dan kita ganti ini puding slime, dan ini apple slime. Maaf ya, kita ganti apple slime. Panas banget. Ini juga milky slime. Ya, ini dan dia stretchy dan enable. Dan kita akan main tipe-tipe main slime-nya nanti sedikit lagi. Bye bye.